Suu. Ja. Taava taanna oqartoq tunngaviusumik katuarneq. Taava taanna nipitalernissaa ajajaamik suugaluarnersumik ingiorteqarnissaa taanna kingusinnerusukkut aamma ilinniarneqarlunilu misilinneqartussaassooq. Aamma oqartarpugut kukkusoqarneq ajorpoq. Katuarnermi inngernermilu suulluunniit atorsinnaavagut, soorunami ilinniarsimasugut aamma atorsinnaasaratsigit. Kisianni namminerissamik inngerusiornissaq taanna aamma inassutigisarparput. Ilutsinni aamma pigisaqartaratta. Massakkut ataatsimoorullugu immaqa taanna katuarneq atorlugu assersuutitut samuaa atulaarutsigu. Aallarteriarutsigu saamimmut katuariarluta. Imatut paarisinnaaviuk? Saanni. Suli taamatut paareqqaannarlugu. Suli imatut siunniinnarlugu. Taava imatut paarinerullugu. Taava taamatut. Taava uunga saamianinngaanniit talerpiata tungaanukaarujooriarlutit, taava uterujoorlutit aamma taamatut. Taava saamiata. Uangaana taama imaattortaqattaarnersoq. Kisianni ingerlarujoorsinnaavoq. Tassa una peqatigiiffik aggustip 27 2014-imi pilersipparput. Taava tassa una siunertaralugu inngerutitoqqat inngernerlu tammatsaalinissaa. Sooruna taanna peqatigiiffik aallartittariaqartutut misigisimasimmasusi taamani aallartikkassiuk? Tassa nalunnginnatsigu aamma inngernermik, qilaatersornermik minnerunngitsumik nunatsinni maannalu illoqarfitsinni soqutiginnittoqartoq. Aammalu periarfisseerusulluta oqarta inuttut ataasiakkaatut aamma namminiussuseqarlutik, namminiussuseqarlutalu ingerlasinnaagatta. Peqatigiiffik tapersersuissaaq kisianni inuttut ataasiakkaatut inngernermik soqutigisallit. Taamatullu qilaatersornermik, katuarnermik, inngernertaqanngikkaluartumik aamma katuarnermik ingerlatsisinnaanerannik tapersersorusullugit maani sungiusaqatigiittarnerup avataani aamma nammineq ingerlatsissinnaaniassammata. Pingasunngornikkut sungiusartarpugut. Taava kisianni ukiassaleraangat tassa sungiusarneri marlunngortittarpagut tassami ullut marluk. Taava tassa inuit aalajangersimasut sungiusaasinnaasut sisamaavugut. Taava tassa nutaanik takkuttoqaraangat sungiusartarpagut, peqatigalugit inngeqatigiillutalu sungiusartarpagut. Siorna upernaakkut qilaatersortartut isumasioqatigiimmata maajimioqqooq tamanna aallartitsimmata Kalaallit Nunaat tamakkiisillugu soorunami peqataaffigaarput, nuanneqaaq aamma taamanna qilaatersorneq toqqorsimajunnaarluni saqqummerniassammat, soorunami tamaanga aperitikkama tamaani taamanna qilaatersornermi Nuummi ilinniartitsisarnissaq akuersisimavunga tamaagalu nuussimalluta. Tamanna ingerlaterujoorparput. Tassa meeraallungali qilaatersorneq imanna sisamanik ukioqarlunga siullermik qilaatersortunik tusaaleqqaarpunga. Imanna Kitaani Qaanaamut Siorapalummi pisimaleratta siulitta inngerutaat soqutigilersimavakka erinaq aamma allaagami. Taava misissuataarlugu sooruna taamatut pisoq. Taava paasisimavara qilaatersorneq aamma soqutigisaralugu. Taava meeraallungali taamani ilinniartinneqarnikuunngilanga siutikka isikkalu taamaallaat atorpakka. Taava qilaat tigoqqaarpara immaqa arfinilinnik ukioqarlunga. Taava soorunami ilinniarnikuuara pissutsit makkua Avanersuarmiut inngeriaasiat aalariaasiallu misissuataarlugu. Taava ajornanngimmat tassa ilikkarparami. Taava oqarfigineqarnikuunngilanga kukkuutit soorlu qilaatersoraangama taamani oqarfigineqarnikuunngilanga namminiinnaavik siutinni isinnillu. Taava ilikkarpakka. Qujanartumik. Niu imannak assororpallaanngikkaluarluni eqqissilluni atorsinnaavoq aalatissinnaavoq niu. Iluartorujussuusarpoq. Soorunami aallaqqaammut qasunalaassuup niunnut qitimullu. Manna sungiusimallugu ajornarpoq. Taamatut rytmi soorunami aammali inngerutit timimiissooq. Tamarmik timimiittarpoq aalanermi. Allattugaatigivagut atortakkagut tamaasa. Taavalu aamma amerlanerpaarpaartai oqaluttuassartai aamma pigivagut. Tassa taanna siunertarinikuuarput tammatsaalinnginissaanut aamma ukua inngerutit oqaluttuassartai ilanngullugit ilitsiutiginissaat tassami ilitsersuutiginissaat ukua uagutsinnut takkuttunut. Taava peqatigiiffik nuna tamakkerlugu ila tassami nunarput inngeriaasai tamarmik qanoq, tamarmik atortarpagut. Assigiimmik. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani arlaleriarujussuarluta assigiinngitsunit aaqqissuisartunit saaffigineqartarpugut, aamma peqataasarpugut uani peqatigiiffittut, kisianni aamma inuttut ataasiakkaatut peqatigiiffik sinninngikkaluarlugu aamma peqataasarpugut, aamma taanna peqatigiiffiup anersaavata ilagivaa pituttornagit ilaasortagut peqataasartut aamma namminneq iliuuseqarusukkunik iliuuseqarsinnaatillugit, taannalu assorujussuaq iluarisimaarneqarpoq. Avanersuarmiut oqartarnikuusimapput soorlu inngerniaraangami imaluunniit nunani allaninngaanneersut imaluunniit nunaqqatitik sivisuumik takunagit taava oqartarnikuusimapput tusariarlinngooq. Taava utoqqaat ukua tikeraannguit aliikkusersorniassagamikkit aamma imminni aliikkusersuutitut atortarsimagamikku taamani mumernermi taallugu soorlu aatsaannguaq kinaluunniit ingiorsinnaasarlugu. Taamatut aliikkusersuisarsimapput. Taamanikkut inoqatigiinnermut imanna piginnaassuseq nammineq inuup pigisimagamiuk aammali soorunami inngerneq aallunneqartarsimavoq. Taamatut soorunami massakkut kinguaavisuuvoq tammarnaveersaarparput. Anna ingammik immaqa arlalissuugaluarpugut Avanersuarmiut inngertartut ilaannarput amerlaqaagut. Ilai ukua toqqorsimaannartut aliikkutarisutut atortarpaat. Assigiinngittupilussuusarput. Ilai ingerlaannaq alutoorisarpaat taavalu tusarnaaqqaarlutik. Ilai immaqa annerilaarlugu ungasiani isiginnaaginnartarput imaluunniit orniguunnatik. Tassa assigiinngittupilussuuvoq. Qisuariaatit assigiinngitsuupput. Kisianni annertunerpaamik tusartakkakka ukuupput tassami nuannarineqartut taavalu alutorineqartut. Niperujoornitsinni taakkua katuariaatsit ataaseq inngerujoortoq immaqa immiukkaanni taamatut una inngerup asu ukallit pisia. Immiukkukku taava illit nammineq taakkua qanoq nikinnera, qanoq niperujoornera, inngernera, isiginnaajutigalugu imminut tarrarsorfigisinnaavugut kisimiikkuit, aamma taamatut sungiusartoqarsinnaavoq. Maaniinngikkaanni ila sapaatip akunneranut ikippallaarput sungiusartarnissaq. Ullut tamaasa tigulaartarnissaa pisariaqarpoq. Ukua soorlu nikeriaatsit imaat, ja, aamma taakkua katuariaatsit tigujumallugit. Peqatigiiffik una Nuummi sungiusartarpugut, kisianni nuna tamakkerlugu peqatigiiffiugaluarpoq, tassami kikkulluunniit soqutiginnittut uagutsinukarsinnaapput imaluunniit qaaqqusinnaavaatigut illoqarfimminnut soqutiginnikkunik, taava sungiusaajartorsinnaavugut. Aamma uagut maani sungiusaasoqartarpugut assigiinngitsunik. Maannakkut pilersaarut tullernguttoq tassaavoq Anda Kuitsi, Tasiilaminngaanniit tikisinnissaa. Aamma aatama nauta atorutsippiga. Aatama pisinnaavoq. Aatama tassa taanna. Inga atortagaa. Anna aliikkusersuutitut atorneqartarpoq. Aatagigaluama. Assorsuaq qamuuna soorunami uanninngaanniit oqarsinnaavunga tulluusimaarnarpoq. Kingumut utersaariartoqqilernera qilaatersornerit qujanartumik assorsuaq tamaani saqqummiiartorniga assut tulluusimaarnarpoq. Ingammik taamanna qilaatersornermi aallutaqartuulluni aamma ikajortissaqalerneq, kitaamiinninngaanniit ikajortissaqalerneq taanna qamuuna assut tulluusimaarnarpoq utersaaqqinniga. Ilaanarpoq. Tassa pilersaarutinik aammalu eqqartuussarnitsinni siulersuisuni aamma ilaasortat akornanni soqutiginartorpassuarnik eqqartuussarpugut. Siulleq qaninneq qiviassagutsigu Arctic Winter Gamesimi 2016-imi peqataasussaavugut uani aaqqissuussinersuup ingerlanerani kulturikkut suleqataasussaallutalu. Taassuma saniatigut ingerlatsinitsinni takorluugaqarpugut soorlu ukiut ingerlanerini immaqa ukiup allortarlugu nuna tamakkerlugu kateritsitsisarnissaq inngertartunik qilaatersornermik soqutiginnittunik isumasioqatigiissitilluni aammalu pikialaartitilluni minnerunngitsumik. Taamaasilluta isumaqaratta ingerlatsinerit nunatsinni siaruarsinnaassallutigit aamma. Kiisalu aamma soorunami eqqarsaatitta ilagivaat akilinermut, Canadamut, Alaskamut, taamatut aamma attaveqarnissaq tikeraarsinnaanissaat. Tamakkuupput takorluukkagut qularnanngitsumik aamma ukiuni aggersuni angusinnaassassagut. Kisianni aamma tunumut, Avanersuarmut, nunattalu sineriaanut immaqa aamma tamattaanngikkaluarluta kisianni immaqa aaqqissuussinikkut immaqa ilagut arlaannukartillugit nunatta ilaanut. kaammattuiartorlutik, tusarnaartitsiartorlutik, takutitsiartorlutillu. Tamakkuupput aamma siunissami anguneqarsinnaasut. Soqutigisuaannaavinnikuuara kisiannilu qunuipajaarlugu tigunissaa assut angisoorujorujussuartut, nalunartorujussuartullu tigunikuugaluarpara. Tassami isiginikuugaluarpara taava artornarillugu tigunissaa aamma soorlu ingertumik tusaasaqaraangama, soorlu maqaasiummerujussuartarlugu sumut pinerpoq. Taava kisianni eqqartuussisuullunga Tasiilami suliartortarama. Taava ilaqutannut imaattoq. Oqartarama qaa ingertartunik imaattulaariarit siarnutilaarsinga tassami imaattoq ilikkarusoqaara, tigorusoqaara. Taava taamaalillunga aallarteqqaarnikuuvunga, qeratasuupilussuullunga naamik imaattoq isuma tassami immaqaluunniit nikippiarsinnaanngilanga. Taava kisianni piffissap ingerlanerani qanoq sapiillinerugama tigoqqippara taavalu tassami aallutivilerlugu. Paasinikuuiuk sunartaa ersigisimagaluarnerlugu? Tassa suna appissanerlugu nalunikuuara. Tassami taavalu aamma nippeq taama ilorpasitsigisoq qanoq qamanngaanniit annitissanerlugu. Erinarsortartuugaluarpunga kisianni ingerneq allaagami. Qanoq taanna annisissanerlugu nalunikuugaluarpara. Avanersuarmiut Tunumiullu eqqaasatit taakkua periusiat ataqqivagut aamma qujanaqaaq taamatut ingerlatsimmata ukiorpassuarni aamma tusartarlutigillu nuannaartorallutigillu. Maani aamma oqaatigisarparput aperisassaqarpallaanngilagut namminerli maani ilutsinni aamma kitaamiusut periutsinik oqarta nassaarsiorpugut. Aammami siulitta atuarisimammassuk qularnanngilarlu aamma uagut saqqummerseqqissinnaallutsigu nutaaliortutut immaqa taaneqarsinnaavugut kisianni aamma ingerlatsinissaq taanna pisariaqarpoq. Taamaammat tapersersoqatigiillutalu kaammattoqatigiinnissarput taanna pingaartipparput uani peqatigiiffitsinni. Inuttullu ataasiakkaatut ingerlaniarnitsinni taanna iluaqutigivarput. Pingasumik aamma takkuleqqaarpunga, aatsaat aatsaat tamattalaarua. Taaminnaqaat qilaat teeqqittugu, alaqqiartugu. Tunumiisuttut, Avanersuarmiisuttut tuaviortarparput. Inuusuttuararsuaq tuaviortarpunga. Tasiilaq 108-ilitsanngorma 1994-imi taava tuisarneqarpugut tuaviortartuni. Taakkununnga atunniartinneqarpugut. Tigusiamut uninngannikuuara. Suliakkatsinni asiat tapeqqulaartulik kisianni aamma tuisaalernikuuara inuusuttuaqqanik immertitsineq Tasiilami. Taava nipilersorneq sammigaakku taava qilaa tigusiamut uninngannikuuara. Aatsaat pinnguaaleqqaarpara tamatta. Inngiili puertimavakka. Taava kisianni timiaalanissaa aamma eqarnertigimilaarsimavoq. Inngiilerpattuaga taakkua puigaasimavakka ilaa. Uppernarsatuaasiit kittilersimaarneqarnikuuvoq kiinartakkaarani taava kisianni maani kalaallit taanna kulturiangaatigut qilaalersorneq isumaqarpunga ertuunnuunavianngitsoq kilaami atorteqqippunga aamma qakkuasoortuatersuullugu aamma tineriami peqarpulimanarpoq. Qilaa uumaannarsaalimanarpoq suli ukiuni akerlini. Immaqa oqarsinnaavunga qilaatersorneq kinaassusersiortuunngilaq. Tamanna oqarluaannarsinnaavunga. Pitsaanerusarpoq tassami kinaluunniit qilaatersorusukkunik qilaatersorsinnaavoq. Oqarfigineqarnavianngilaq illit saperpat. Tamanna oqartoqarnavianngilaq. Qilaa kinaassusersiortuunngilaq ilaanarpoq. Sukkulluunniit qanorluunniit ajorneqarsinnaavoq. Kisianni soorunami Inuk nammineq aamma sanasinnaavoq. Soorlu katunneq nalunngikkaanni taamanna pisoqarsinnaasarpoq. Siullermik nangaasarsimagaluarpunga taamanna soorlu saqqummernissamut ilaa soorlu qilaatersortalernissamut ittorisarsimagaluarpara. Sunaaffa ittoornanngitsoq ilaanarpoq. Kinaassusersiortunnginnami qilaat tamaavitta isitaata isigivaatigut ilaanarpoq. Tiguneqarusukkuni tassa tiguneqarsinnaavoq. Inngerutip isumaa taavalu nipaa misigerujoortarpara, tassa allanik eqqarsaateqarneq ajorpunga, ilaatigut siulikka eqqarsaatigisarpakka, eqqaasarpakka, kisianni assigiinneq ajorput. Avanersuarmiut utingajaavittarpunga, taamani Avanersuarmiunut saaqqajaasorujussuusarpunga, Tunumiut inngeriaasui aammali soorunami ilikkaruminaatsivoq. Manna siutaannarmi ajornanngippasittorujussuugaluarpoq, kisiannili qilaat tigullugu Meerarsuarminngaanniit qummut aallarnermut aatsaat tassuuna malunnarpoq. Soorunami akunnattuungasaqattaangaatsiaqaanga soorlu. Ilaannikkut Avanersuarmiutut katoriangajattarlunga. Ilaa naassorsuaq. Ilaanni ilikkagassaagami aamma ilikkariaannaavoq. Ilaanarpoq. Taakkua oqaasertai inngerutitai imanna qilaateqanngitsumik ingiuisinnaalluarpunga. Taava qilaatersorniaraangama Tunumiutut soorunami pinngitsoorani Avanersuarmiunut akoqamisaartarpoq. Nuannequtaa. Tassa tivasalerusuttut, inngertalerusuttut, katuartalerusuttut qilaammik tigusillutik. Tassa aallartissinnaapput, nalunngilara aamma aporfeqartutut arlaannik kisilluni, nangaalluni. Taanna piusartoq. Kisianni aallarteriannguarta, aallarteriannguaritsi. Tassuunakkut alloriarneq siulleq tigussavarsi. Taamaalilluni ingerlariaqqinnissaq aqqutissiuutissaaq inummi namminermi. Uagulli maani peqatigiiffimmi ingerlatsisartuusugut kaammattuerusuppugut tapersersuerusulluta. Tassa pingasunngorpat 14. oktober ataatsimeersuartussaassaagut peqatigiiffimmi tassa siulersuisuni qinerseqqissaagut. Tassani soorunami nunaqqatigut illoqarfimmiittut tamarmik tikilluaqquagut. Uski mersortarfiani arfineq-marlunut. Qilaatersorneq ingerlattuartorniarsiuk, ajunngeqaaq assorsuaq qilaatersorneq. Soqutigisaralugu nuannerpoq. Taavalu kulturitsinni tammarnaveersaarutissatut erligisassaavoq. Manna akulerusimavallaarani tamakkununnga soorlu siuarsimasukujussuarnik akulerusimavallaarani siulisi kingumut qiviartarniarsigit tammarnaveerlugillu qilaatit inngerutit taava pigilissavasi.